La sequía no respeta dichos, dijo. Al que guarda y al que no, le da el mismo sol. La diferencia es, ¿con qué cara lo recibes? Yo le conté lo del frasco. Él no se sorprendió. Miró a lo lejos, donde el cerro parecía cercano, y sin embargo, a uno le tomaba una mañana llegar. Los frascos también se acaban, dijo. El maíz, si lo siembras, regresa. ¿Y si no llueve, abuelo? Pregunté. Él levantó el tinaco de agua con un gancho. Dejó caer un chorrito en mi vaso y lo puso frente a mí. Entonces, no sembramos maíz, dijo. Sembramos gallinas. Me reí. Sonaba a locura. Pero en su voz no había broma. Esa noche, mientras el pueblo se encerraba con candados, nosotros abrimos el corral. 2 gallinas viejas, puestas aparte, miraban el mundo como si lo acabaran de inventar. Mi abuelo las señaló con la barbilla. Ellas nos van a salvar, dijo. No por huevos, por la historia que vamos a contar con ellas. 2 semanas después, el pueblo era otro. No es que hubiera llovido, ni que el viento se hubiera vuelto amable. Cambiaron las caras. Se endurecieron. La escasez es un martillo silencioso que le saca filo a las palabras. El que antes saludaba con sombrero, ahora apenas movía la barbilla. La tienda de don Chencho empezó a fiar menos. En la cantina, las rondas se pagaban con favores futuros. En las puertas, los perros miraban con desconfianza a todo el que pasaba. En la casa de don Ernesto, entraba menos gente. Doña Teresa seguía vendiendo tortillas cuando podía, pero la masa rendía poco. A veces salía al patio con la cara tiznada de ceniza, la delantal salpicado de maíz, y se quedaba quieta viendo el horizonte. Don Ernesto, en cambio, ya no presumía los frascos. Ahora los escondía. Se veía más delgado. Se le marcaban los pómulos como a un caballo cansado, pero seguía repitiendo su credo. El que guarda, siempre tiene. Fue una tarde. Una de esas en que el sol se arrepiente de irse, cuando volvió a abrir el frasco grande, y me llamó. Yo había ido a dejarle a doña Teresa 1 libra de queso. Mi abuela insistía en compartir, y lo vi ahí, con la toalla abierta, contando monedas como quien cuenta días de vida. Voy a ir mañana otra vez, dijo. A ver si ahora sí alcanza para 2 costales. No supe qué decir. Las palabras se agolparon en mi lengua, pero ninguna parecía adecuada. Yo no era quien para darle consejos a un hombre de su edad, aunque el aire me pesara con la certeza de su error. Al final, dije lo que sí me cabía. ¿Quiere que lo acompañe? Nego. Tu abuelo te necesita aquí, dijo, volviendo a enfundar su esperanza en la toalla. Y yo... No terminó la frase. La mañana siguiente amaneció con un cielo blanco, sin promesas. Don Ernesto salió temprano. Lo vi desde la esquina, caminando con decisión. Y sentí un deseo estúpido de detenerlo. No lo hice. En la casa, mi abuelo ya estaba con las manos en la leche. La espuma subía como un secreto que se revela solo a los que madrugan. Yo puse a calentar agua. Mi abuela colocó paños limpios. Todo sucedía con el ritmo de una oración antigua. Hoy hacemos queso para vender y para dar, dijo mi abuelo. Doña Petra ya no tose, pero su niña se quedó sin color. Y para nosotros intervino mi abuela, que nadie vive del aire. Nos reímos los 3. Sobre la mesa, el suero y la cuajada bailaban su danza siempre nueva. Cada queso que cuajábamos era un recordatorio de lo que mi abuelo nunca se cansaba de repetir: no se guarda dinero, se guarda vida. A mediodía, cuando el calor hace pensar que el tiempo se detiene para ver si uno se rinde, don Ernesto regresó. Lo supe por el silencio que trajo consigo. Hay silencios que son como puertas que se cierran. El suyo era así. Doña Teresa no salió a saludarlo a la calle, como de costumbre. Él entró sin mirar a nadie, con la toalla apretada contra el pecho. Por la tarde, cuando el viento se atrevió a soplar, doña Teresa se asomó por la ventana y me hizo una seña. Crucé. ¿Todo bien?, pregunté tonto. Ella apretó los labios.
Los ojos se le llenaron de agua salada que no quería tirar. Uno dijo, levantando un dedo, y medio subió otro, tembloroso. Yo asentí, mudo. ¿Qué se dice? Todavía olía a café y a pan viejo. Se oía una radio pequeña con un bolero cansado. En la mesa ya no había frascos. En su lugar, una rendija de sol hacía un camino de polvo hacia el piso. Don Ernesto no salió de su cuarto. Esa noche, el pueblo cenó temprano, como si apagar las luces fuera a cambiar el clima. Los días que siguieron dejaron de ser días, y se hicieron cuentas. ¿Cuántos litros de leche? ¿Cuántos huevos? ¿Cuántos panes? ¿Cuántos clavos? ¿Cuántos saludos? El río, que nos había enseñado a contar historias mirando su corriente, estaba abajo como un suspiro. El cerro, que nos había enseñado a medir distancias con la vista, se veía más lejos. Aún así, algo empezó a moverse. El patio de mi abuelo se volvió mercado. No un mercado con gritos y regateos, un mercado de confianza. La gente llegaba con lo que tuviera: una jarra de miel, una bolsa de frijol, un manojo de quelites, una rueda de reata. Mi abuelo nunca decía no. Pesaba, probaba, se reía, hacía cuentas cantando. Si no alcanzaba, apuntaba en una libreta vieja con una pluma que había que sacudir para que pintara. ¿Y si no te pagan, viejo?, preguntaba mi abuela, guardando quesos en hojas de maíz. Me pagan, decía él. No en dinero, pero me pagan. Y si no, ya me pagó la vida por verlos comer. Un mediodía, mientras él lavaba las manos y yo secaba la mesa, se oyó el ruido de unos pasos que no se equivocaban con ninguno. Pisadas pesadas, arrastradas, pero firmes. Don Ernesto, con la toalla hecha un nudo, estaba en la puerta. Nos miró a los dos. El orgullo le dolía más que el hambre. Vengo por un poco de leche, dijo, aferrándose a la palabra poco, como si fuera un salvavidas. Mi abuelo no lo dejó terminar la frase. Le puso en las manos una jarra entera. Para usted, para doña Teresa. Y pa' mañana tenemos más, dijo. No me traiga dinero. Don Ernesto bajó la vista. La piel se le recogió alrededor de los ojos, como si la vida lo pellizcara. Te lo pago, musitó, más para sí que para nosotros. Te lo pago con trabajo. Mi abuelo sonrió. Y esa sonrisa, que yo había visto miles de veces, esa tarde tuvo algo de bendición. Mañana temprano, venga por los costales, dijo. Las gallinas no entienden de domingos. Don Ernesto se fue con la jarra como se lleva un secreto. No era la leche lo que pesaba, sino el alivio. Esa noche, al borde del sueño, escuché a mi abuelo hablar solo, suavecito. El mundo se hace con manos, no con frascos, susurró, y con leche caliente. Yo quise creer que era una plegaria. Tal vez lo era. Hubo un día en que el cielo, por fin, hizo ruido. Al principio fue un murmullo, luego un tamborileo en las láminas, y después un estruendo que hizo aullar a los perros y llorar a los niños. Llovió como si alguien hubiera abierto una puerta vieja y se hubiera roto el cerrojo. El patio se volvió barro, las gallinas bailaron pasos torpes. Esperanza pegó un brinco y casi tumba a mi abuelo. Llovió tanto que la gente salió a la calle a mojarse la cara. Fue una lluvia con cuentas pendientes. Se llevó lo que estaba flojo, la esquina del techo de don Ernesto, un tramo de la barda del corral, 3 láminas de la escuela y la paciencia de doña Petra. Nos mojó y nos limpió. A la mañana siguiente, el pueblo olía a tierra recién masticada y a promesas. Don Ernesto llegó con la ropa pegada al cuerpo, empapado de vergüenza y de lluvia. Traía en la mano un clavo torcido y un martillo viejo. Me dijiste costales, recordó mi abuelo. Pero primero vamos a cambiar esas láminas, añadió, lanzándome una mirada de agarra a la escalera. Subimos, clavamos, reímos bajo la lluvia que no quería irse. Don Ernesto, que contaba monedas con exactitud,
Contó clavos con torpeza. Doña Teresa subió una jarra de café y pan duro pasado por comal. Y de repente, sin que nadie lo mandara, los vecinos aparecieron con martillos, cuerdas, manos. En un par de horas, el techo volvió a ser techo. La casa volvió a ser casa. Al bajar, don Ernesto se quedó viendo el patio de mi abuelo. No había frascos, había charcos, gallinas color barro, una vaca con nombre de promesa y 2 niños, yo y el vecino Pedro, tratando de atrapar con botes el agua que caía por un canal improvisado para regar el surco de maíz. Don Ernesto apretó la quijada, como quien muerde una palabra dura. Se acercó al mezquite, se quitó el sombrero y habló. «Tenías razón», dijo, y tragó saliva. «No se guarda dinero, se guarda», buscó la palabra, «se guarda vida». Mi abuelo no lo hizo repetir. Nomás puso una mano en su hombro y dijo: «Siembra gallinas, don Ernesto». Yo me reí. Parecía chiste. Don Ernesto no. Al día siguiente vino con una caja. Dentro, 2 gallinas flacas y un gallo con cara de doctor. Las soltó en el patio, como si pidiera permiso. El gallo cantó, una voz ridícula a deshoras. Mi abuelo palmeó con satisfacción. «Ya está», dijo. Su frasco canta. Don Ernesto se rió por primera vez en mucho tiempo. Le cambió la risa la cara. Doña Teresa lloró en silencio, como lloran los que aguantaron demasiado. La sequía no se fue de un día para otro, ni la lluvia se quedó a vivir con nosotros. Pero el pueblo aprendió a hablar de otras cosas, además del clima. Aprendió a decir «te cambio» sin que se le cayera la dignidad, a decir «gracias» sin que le temblara el orgullo, a decir «mañana» con la serenidad de quien está sembrando hoy. En la escuela ya no nos pedían que lleváramos monedas para el fondo del aula. Nos pedían semillas, libros viejos, tiempo de nuestros padres para pintar el salón. Yo crecí en medio de ese idioma nuevo. Un pie todavía se me iba a la casa de don Ernesto, donde el café sabía a resistencia, y el otro siempre estaba en el patio de mi abuelo, donde la leche sabía a promesa. Entendí que la música de las monedas, cuando choca contra sí misma, no dice nada. La música del huevo al cascarse, del queso al cuajar, de la lluvia al caer en el tinaco, esa sí es canción. A veces, cuando me siento en la silla de mi abuelo, la misma que gime con su propio lenguaje de madera vieja, cierro los ojos y recuerdo el brillo de los frascos de don Ernesto aquella primera tarde. No eran malos, solo estaban solos. Un frasco de dinero es un santo sin milagros. Si no hay manos que lo vuelvan leche, pan, ladrillo, libro, canción. Todavía me falta mucho por entender del mundo, pero ese día aprendí lo primero. El futuro no cabe en un frasco. El futuro se ordeña, se siembra, se amasa y se comparte. Y esa fue la última noche que soñé con monedas. Desde entonces, sueño con gallinas que ponen huevos en los bolsillos del tiempo, con vacas que mastican la tristeza y la vuelven leche, con manos que clavan clavos y cierran goteras en techos ajenos como si fueran propios. Sueño con un pueblo donde los frascos se quedan vacíos y los patios llenos. A la mañana siguiente, mi abuelo me despertó antes del primer gallo. «Ándale», chamaco dijo. «El queso no se hace solo». Y yo, con la cara aún pegada al sueño, me puse de pie sabiendo que ese día íbamos a producir el futuro otra vez.